Tveggja enn leitað eftir að ís hrundi úr helli á Breiðamerkurjökli í dag. Tveimur var bjargað undan farginu. Þeir eru alvarlega slasaðir. Aðstæður á vettvangi eru afar erfiðar. Þrjú ungmenni, tveir piltar og stúlka voru stungin með hnífi í miðborg Reykjavíkur í gærkvöld. Meintur árásarmaður flúði af vettvangi en var handtekinn heima hjá sér. Þau eru öll yngri en 18 ára. Hezbollah og Ísraelsher skutu hvorir á aðra í nótt og segir forsætisráðherra Ísraela þó ekki hafa sagt sitt síðasta. Þúsundir barna á Gaza þjást vegna hungurs. Viðskiptaráðherra segir erlenda kaupendur sem fjárfesta í auðlindum ekki þurfa að hafa frumkvæði að því að tilkynna það stjórnvöldum því sé afar brýnt að frumvarp þar sem þessu verður breytt verði að lögum. Aldagömul hnífapör fundust í geymslum frímúrara með fágætu skjaldamerki sem var hannað fyrir alþingishátíðina 1930. Þjóðminjasafnið fékk borðbúnaðinn afhentan í vikunni við formlega athöfn. Gott kvöld. Fjórir urðu fyrir ísfargi þegar hrundi úr íshelli á Breiðamerkurjökli vestan Jökulsárlón miðjan dag. Tveimur var bjargað undan ísnum og eru þeir alvarlega slasaðir. Tveir eru enn fastir. 25 manna hópur var í skipulagðri skoðanaferð hellinn þegar ísinn hrundi. Aðstæður á vettvangi eru mjög erfiðar. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður á Selfossi þaðan sem aðgerðum stjórnað. Hólmfríður, þetta mikill viðbúnaður? Já, og það ljóst að þetta mjög alvarlegt. Hópslysa áætlun var virkjuð núna síðdegis. Það voru 25 í þessum hópi sem voru í skipulagðri ferð í íshelli í Breiðamerkurjökli sem rétt vestan við Jökulsárlón. Það voru tvær þyrlur sendar á staðinn og sjúkraflugvél. Fréttastofa ræddi við ferðamann í dag sem var þarna í þessum helli rétt áður en hrunið varð. Hann vildi ekki láta nafn síns getið en tók myndir af hellinum. Hann sagði að hann væri alls ekki djúpur, 3-5 metrar og það sæist svona eiginlega alltaf til himins. Hann var rétt kominn út þegar hruni varð kannski 10 mínútur síðan og þá heyrði hans hópur drunur. Þau svona stöldruðu aðeins við og hlustuðu en heyrði ekkert meira svo að þau fóru á hótelið og heyrði þá hvað gerst hafði. En hjá mér Sveinn Kristján Rúnarsson, yfirlögregluþjónn, þú stýrir aðgerðum. Ja, hvernig eru aðstæður á vettvangi? Já, aðstæður eru mjög erfiðar á vettvangi. Þetta þarna í jöklinum. Það erfitt að koma að tækjum. Þetta svona meira minna, þetta björgunarstarf sem unnið að núna að leita þessum tveimur sem að sakna þeir ennþá. Það meira minna allt unnið með handafli. Þannig að aðstæður eru erfiðar. Veður sem betur fyrir gott en já, þetta svona þungur vettvangur. Það enn tveggja saknað, hvernig hafið þið náð sambandi við þau, hvernig ástand þeirra? Við höfum engu sambandi náð við þau neitt í dag, þannig að við vitum ekki hvert ástandið er. En það eru tveir aðrir sem að lentu undir þessu fargi, hvernig líður þeim? Ef við getum sagt að þeir séu mjög alvarlega slasaðir. Er einhver látin? Ég get ekki sagt til það þessu stundu. Þetta var 25 manna hópur. Hvernig svona ástand og líðan annarra? Eru fleiri slasaðir eða já, hvar eru þessi hópur núna? Við opnuðum fjöldahjálparstöð í Hofgarði í Öræfum. Þar sem við tökum á móti þessu fólki. Þetta eru margir litlir hópar, þetta eru 2-4 manna hópar sem koma þarna saman og bókuðu sér ferð þarna. Þannig að þetta var ferðundi leiðsögn og þannig að já, ég held að þau hafið það svona bærilegt bara svona með við aðstæður. En það búið að opna fjöldahjálparstöð fyrir þau? Já. En engin annar slasaður en þessir fjórir sem lentu undir farginu? Nei, það sem betur fyrir slasaðist engin annar. Þau eru öll heil. Eru þetta Íslendingar eða útlendingar? Þetta allt saman erlendi ferðamenn. Hvaðan eru þau? Ég bara ekki með upplýsingar það. Þetta skipulögð ferð. Það ágúst og það mældist 17 stiga hiti á Kirkjubæjarklaustri í dag. Er ráðanlegt að fara í íshellaferð í ágúst? Já, íshellaferðir eru farnar meir og minna, nánast allt árið.
það eru þaulvanir og öflugir fjallaleiðsögumenn sem að fylgja þessum ferðum. Óhöppin geta alltaf verið. Ég treysti þessu fólki vel til þess að meta aðstæður, hvenær eru öruggt og hvenær ekki að fara. Ég veit að það hefur verið unnið vel og gott starf þarna í gegnum tíðina. Eins og segi, óhöppin geta alltaf orðið og hérna á öllum tímum árs. Þetta náttúrulega bara lifandi land og ísinn lifandi, þannig að það getur allt gerst. Kæra þakkir fyrir þetta, Sveinn Kristján. Það ljóst að þetta mjög alvarlegt slys og við höldum áfram að segja fréttir af þessu eins og þær berast á vefnum okkar ruv.is en segjum þessu lokið hérna frá Selfossi í bili. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný. Þrjú ungmenni eru særð, þar af eitt alvarlega, eftir hnífstungu árás í miðborg Reykjavíkur í gærkvöld. Meintur árásamaður, sem einnig undir sjálfræðisaldri, er í haldi lögreglu. Tilkynnt var árásunum 11:30 í gærkvöldi, skömmu eftir að hátíðahöldum vegna menningarnætur lauk. Viðbragðsaðilar voru snöggir á vettvang. Viðbragðið var skjótt og mikið. Það einn grunar það hafa beitt hnífi gegn þremur og það þrír sem fá áverka. Er það fólk alvarlega sært? Já, sérstaklega eitt þeirra er alvarlega sætt. Allir bæði þolendur, tveir piltar og stúlka og pilturi sem talin vera árásarmaðurinn eru undir 18 ára aldri. Meintur árásarmaður var flúinn af vettvangi en var handtekinn skömmu síðar heima hjá sér. Ekki búið að fara fram á gæsluvarðhald yfir honum en hann sökum ungs aldurs vistaður í sérstöku úrræði. Hjúkrunarfræðingur Ryan Corcuera sem vinnur á taugadeild Landspítalans átti leið hjá það bil sem árásin átti sér stað og brást strax við. Bara eftir held ég 30 sekundur þegar ég kom inn hjá henni, þá var hún bara full og bara, mér finnst að ég þarf bara að hefja endurlífgun og það sem ákveð bara að byrja að nóða strax. Þannig hún fer bara strax í hjartan á? Já, það sem stúlkan var bara ekki anda. Ryan hélt því áfram þar til sjúkrabíll var komin á vettvang sem að segir að hafa verið mjög fljótt. Hún var að anda. Hún var anda? Já, þegar hún hennar sjúkrabíll var komin til að segja hann. Hopp hjólalegan var með aðstöð á svæðin ásamt fleirum og hlúði starfsfólk fyrirtækisins að hennu særðu og höfðu samband við neyðarlínuna að sögn framkvæmdastjóra fyrirtækisins sem segir viðbragðsaðila hafi verið fljóta á vettvang. Nú sé forgangur að hlúa starfsfólkinu en að hugurinn sé hjá þeim sem urðu fyrir árásinni og aðstandendur þeirra segir í yfirlýsingu frá fyrirtækinu. Fjöldi vitna varð að árásinni. Það nú kannski ung börn líka í fylgd með foreldrum sínum þannig að þetta er Það var verið kannski fyrir mjög marga ansi ljóta að koma. Rauði krossin vekur athygli þeirra sem urðu vitni að þessu að þurfa að hjálpa að halda hafa sambandi síma 17-17. Þá var að þriðja tímanum í nótt tilkynnt aðra líkamsárás þar sem hnífi var beitt. Einn var handtekinn en sá sem fyrir árásinni varð særðist ekki alvarlega. Og í gærdag var hnífur tekinn af 16 ára pilti í miðborginni, sá var undir áhrifum áfengis og kom barnaverndarnefnd að málinu. Þúsundir barna á Gaza þjást af vannæringu sem óttast að eigi eftir að hafa áhrif á heilsu þeirra fram á fullorðins ár. Ísraelsher og Hezbollah í Líbanon gerðu árásir hvorir á aðra í nótt. Ísraelsher gerði loftárásir á Líbanon í nótt eftir að hafa heyrt af fyrirhuguðum árásum Hezbollah á norðurhluta Ísraels. Hezbollah segjast hafa skotið 320 flugskeytum af hernaðarlega mikilvægum stöðum. Leiðtogar þess höfðu heitið hefndum eftir að Ísraelsher drap einn herforingja þeirra í Beirút í síðasta mánuði. Lifnes slusha shavuot anachnu khisalnu et haramatkal shelo, hayom sikalnu et tokhnit hatkifa shelo, Nasrallah beBeirut veChamenei beTehran, tzrichim ladat shezehu tzad nosaf baderekh leshanot et hamatzav batzafon ulehachzir et toshavenu bevitcha levatehem, veani chozer veomer, ze lo sof pasuk. Meðan ekki semst frið þrengir enn frekar að almenningi á Gaza. Meiri hluti íbúa á vergangi vegna árása Ísraelshers án matar, hreins vass og lyfja. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur á árinu gert skoðanir á nær 240.000 börnum á Gaza á aldrinum 6 mánaða til 5 ára. Af þeim voru 14.750 með bráða vannæringu. فالبنت بدأت الأعراض تبين عليها بعد ما صار عمرها شهر تقريبا 40 يوم إجت دخلت المستشفى معها إسهال مزمن إيش ما بترضع تنزل يعني ما يجلوش بطنها فلهالقيت يعني ما شخصوش الحالة شو هي فقالوا لي عندها يمكن حساسية حليب فلازم تاخد حليب خاص ومش موجود بغزة
فبعطوني حليب خالي من البروتين وماشي عليه انا لقيتها بس مش ضابط عليها برضه Þá getur fólk ekki fengið ávexti, grænmeti, olíu eða kjöt, hvorki fyrir sig né börn sín. Helst eða hveiti og dósamatur sem í boði. Læknar telja vannæringuna eiga eftir að hafa áhrif á heilsu barnanna til framtíðar. Maður á þrítugsaldri hefur játað að hafa drepið þrjá og sært átta á hátíð í þýskuborginni Solingen á föstudag. Hann flúði af vettvangi árásarinnar en gaf sig fram við lögreglu í gær. Hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki hafa lýst árásinni á hendur sér, án þess þó að leggja fram sannanir. Maðurinn sem frá Sýrlandi grunaður árásirnar og aðild að hryðjuverkasamtökunum. Hnífa árásum í Þýskalandi hefur fjölgað og kallar vara kanslari landsins eftir strangari lögum hnífaburð. Enn gís á tveimur stöðum við stóra skófell á Reykjanesskaga. Gróður eldar hafa kviknað í hraunjaðrinum en þeir eru ekki taldir ógna innviðum. Ekki talið örugt að slokkva þá enn sem komið Svæðið torfært og þar gætu leynst sprengjur því bandaríski herinn var þar við æfingar upp úr 1950. Gas og gróður elda mengun berst á haf út í dag en gæti farið yfir Voga og Reykjanesbæ á morgun. Lífið í Grindavík og í nágrinni að færast til fyrra horfs. Þau sem vilja hafa snúið aftur til Grindavíkur og Bláalónið opnaði í gærmorgun. Ferðafólk sem fréttastofa tók tali hafði fengið tölvupóst frá lóninu eldgosið og að þar væri vel fylst með loftgæðunum. I mean, people here are quite relaxed about it. The organization, this email. For us, I mean, coming from France, it's a little bit frightening to see a volcano like this. I think in France you would stay away, but I mean, you guys are more used to it than us, so we trust you on this. Did you know about the active volcano close by? Yes, we did. So we're here until tomorrow. So this was our one chance to go to the Blue Lagoon. So we decided to go ahead and take it and go for it. Okay. We're going to go for it. Do you feel safe? I feel like it's safe. I don't think they would have opened it if it was dangerous. Dregið hefur úr rigningu á norðanverðu landinu síðasta sólarhring en óvissustig enn í gildi á Tröllaskaga vegna skriðuhættu. Staðan verður endurmetin á morgun. Það ekki hægt að hleypa umferð á veginum almenninga. Við athugun þar í dag komu ljós sprungur og hreyfingar í veginum. Þó hefur að minnstakosti ein skriða fallið á vegin. Því leiðin Skagafjarðarmegin til Siglufjarðar lokuð. Mjög hefur dregið úr rigningu og spáðir björtu veðri á morgun. Veðurstofan segir mikilvægt að tilkynna skriðuföll til skriðuvaktar veðurstofanar. Það má meðal annars gera á veður.is. Stjórnvöld í Svíþjóð og Danmörku hafa tekið höndum saman gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Meðal annars á að þrýsta á aðstoð yfirvalda í þeim löndum sem glæpamennirnir flýja réttvísina til. Dómsmálaráðherra Svíþjóðar segir málaflokkin hafa verið vanræktan lengi. Borið hefur á aukinni starfsemi sænskra glæpagengja í Danmörku. Hún hefur meðal annars birst í ránum, innbrotum og skotárásum þar sem sænskir unglingar eru nýttir sem eins konar leiguliðar í glæpastarfsemi. Fyrir skömmu var maður handtekinn með tvær handsprengjur í fórum sínum skammt frá Tingbjergskóla í Kaupmannahöfn. Við upplifum að börn frá 4., 5. og også til og með 9. klasse snakker om det her, udtrykker om, jamen kommer der til at ske noget i vores område. Og de har fulgt med. Det har været i hele København, og nu er det også kommet tæt på os. Og det giver utryghed blandt elever og forældre. Stjórnvöld í Danmörku og Svíþjóð hafa nú boðað samstarf til að sporna gegn þessum glæpum, meðal annars með því að lögreglumenn færi sig meira á milli landa. Dómsmálaráðherra Svíþjóðar segir baráttuna gegn glæpum hafa verið vanrækta. Danir hafi staðið sig betur. Það handlar um að polísen skal fá meira effektíva verktyg. Það handlar um að straffen på ett mycket bättre sätt än idag måste återspegla brottens allvar. Och det handlar om att få en mer offensiv prevention, alltså att förebygga brottsligheten på ett mer effektivt sätt. Hluti af því att hægt sig að refsa unglingum í langan tíma samhliða því að hjálpa þeim að fóta sig utan glæpagengja. Dómsmálaráðherra Danmörku vill jafnframt ná glæpamönnum sem leita skjóls þar sem framsalssamningar eru ekki í gildi. De gemmer sig steder hvor vores egne myndigheder kan have svært ved at få dem udleveret. Derfor så vi nødt til at finde nye veje for at øge presset på de lande, hvor de skjuler sig. Þar hafa hann einkum við Miðausturlönd, en það ljóst að óbreytt ástand hugnast mörgum ekki. Jeg vred over, hvordan at almindelige mennesker, som bor her i København og bor her i Tingbjerg, skal gå og frygte for, at der kan ske dem noget. Stjórnvöld hafa ekki nægu verkværi til að fylgjast með hvort erlendir fjárfestar eignast hluti í íslenskum náttúruauðlindum.
Menningar og viðskiptaráðherra segir mikilvægt að lög verði sett til að tryggja stjórnvöldum upplýsingar raunverulega eigendur. Slík heildarlöggjöf sé á þingmála skrá forsætisráðherra. Fyrir ári var sagt frá því að nýjir erlendir fjárfestar hefðu eignast meiri hluta í vatnsverksmiðjunni Icelandic Glacial í Ölfusi sem flyttur átappað vatn utan í stórum stíl og hefur leyfi til að taka 70 lítra vatni á sekundu. Viðskiptaráðherra óskaði þá eftir nákvæmum upplýsingum kaupendurna og vinnuhópur nokkurra ráðuneyta hóf athugun í ágúst í fyrra. Í ljós kom meðal annars að erlendir aðilar höfðu þegar í nokkur ár átt meiri hluta í fyrirtækinu. Samkvæmt meira en 30 ára gömlum lögum þurfa erlendir aðilar ekki að tilkynna stjórnvöldum þegar þeir fjárfesta í auðlindum. Heldur það stjórnvöld sem spyrjast fyrir fjárfestinguna eftir hún hefur í raun og veru átt sér stað. Gallin hins vegar að löggjöfin, hún gefur okkur ekki tæki og tól til þess að skoða í raun og veru hverjir eru raunverulegir eigendur til að mynda ef þetta skráði í eignarhaldsfélög og sem eru skráðu EES og svo kannski annað lag af félögum. Og svo kannski koll af kolli þannig að örðu getur reynst að komast að hver raunverulega stendur að baki. Fréttastofan óskaði eftir upplýsingum eignarhaldið á þessu tiltekna félagi Icelandic Water Holdings HF úr ráðuneytinu í krafti upplýsingalaga. Fréttastofan fékk svarbréf fyrirtækisins til ráðuneytisins þar sem fram kemur að eignarhaldsfélag skráði Liechtenstein og annað skráð á Írlandi hefðu keypt hlutafé í september í fyrra. Hins vegar hafnaði lögmaður félagsins því að ráðuneytir afhendi fréttastofu önnur gögn vegna mikilvægra fjárhags- og viðskiptahagsmuna félagsins sem væru því undanþegin upplýsingarétti almennings. Það sem mér finnst bara að skipta máli, sérstaklega þegar við erum að tala náttúruauðlindir, að þær eru í eigu þjóðarinnar að mestu og við verðum að hafa sterkari umgjörð til þess að geta gætt betur að hagsmunum okkar. Stjórnarfrumvarp til laga rýni á fjárfestingum erlendra aðila vegna þjóðaröryggis og allsherjarreglu var lagt fram á síðasta þingi og aftur á þingmálaskrá forsætisráðherra í vetur, segir Lilja. Það afar brýnt að við komum þessu núna í gegn, þessari rýni löggjöf erlenda fjárfestingu til þess að við séum með sambarlega löggjöf og gerist á Norrlöndunum. Agnes M. Sigurðardóttir flutti kveðju messu sína sem biskup Íslands í Dómkirkjunni í morgun. Agnes tók við embætti biskups fyrst kvenna árið 2012. Messan markaði upphaf kirkjudaga en að henni lokinni var pílagríma ganga frá Dómkirkjunni að Lindakirkju í Kópavogi þar sem setning kirkjudaga fór fram. Kirkjudagar standa næstu vikuna og líkur með vígslu Guðrúnar Karls Helgudóttur til embættis biskups í Hallgrímskirkju næsta sunnudag. Þjóðminjasafnið fékk í vikunni 100 ára silfur hnífapör að gjöf frá frímúrurunum. Þau bera fágætt skjaldamerki Ásmundar Sveinssonar. Safnvörður kallar eftir því að landsmenn kíki í skúffur og skúmaskott eftir fleiri eintökum. Silfur borðbúnaður sem frímúrarareglan hafði keypt 1930 eftir alþingishátíðina fannst í geymslum þeirra fyrir nokkru. Þau eru merkt með fágætu skjaldamerki. Hérna er merkið, þetta er hönnun Ásmundar Sveinssonar að þetta er svona mótviserað íslensk skjaldamerki. Frímúrarar höfðu samband við þjóðminnasafnið sem áttu ekki inntök af hnífapörunum. Hnífapörun eru ópússuð af ykkar ósk. Safnið fékk þá 3 inntökað gjöf við formlega athöfn. Gjör svo vel. Takk. Njóttu vel. Og það sem er merkilegt er að þetta var sennilega framveitt í litlu upplagi og við vitum ekki alveg fyrir hverja en væntanlega fyrir svona aðstu og jafnvel fyrir mjög svona takmarkaðan viðburð í tíma, skulum við segja. Þannig að þetta er ákveðið fágæti, það er ekki til á þessu mikið. Merki Ásmundar var notað á minnispenning sem var gefin út í tengslum við hátíðina. Við höfum aldrei séð þetta merki á neinu öðru heldur á þeim minnispenning. Svo þegar þetta finnst hjá okkur, að þá náttúrulega hoppa ég hæði mína, vegna að ég hef vissi að þetta merki væri til, en við höfum aldrei séð þetta á þessum nýfapörum. Það hefur núna komið ljós að þetta merki er á borðstelli sem er upp í ráðherrabústað. Frímúrarar keyptu 100 eintök af hnífapörunum með merkinu samkvæmt kvittun sem líka fannst í tiltektinni. En hvar gætu fleiri eintök legið? Gæti leynst í skúmaskottið eða á háaloftið eða hún í einhverju skúffu? Við vitum nú ekki hvað voru mörg eintök búin til, en mér langar rosalega mikið til þess að biðja áhörendur um að
að skoða þetta merki og sjá hvort að þetta gæti legið á þeim, hvort þetta hafi, vegna þess að þetta var allt sem var selt og endaði hjá fólki, þannig að það getur vel verið að við finnum fleiri eintök inn á heimili landsmanna. Mm-hmm. Þannig að við krossum fingur. Þá að veðri. Á morgun verður hæg breytileg vindátt á landinu og víða þurrt og bjart veður en lítilsháttar væta norðaustanlands fram eftir morgni. Hiti 8 til 16 stig yfir daginn hlýðast á Suðurlandi. Þar sem vindur verður hægur má búast við að mengun frá eldgosi og gróður eldum á Reykjanesi dreifist nágrennið og að hennar gæti orðið vart tíma meðal annars í Svartsengi, Reykjanesbæ og Vogum. Lögreglan á Suðurnesjum sendi frá sér tilkynningu nú fyrir stundu þar sem ítrekað er að eldgosið er ekki aðgengilegt ferðamönnum og þangað eftir enginn að reyna að komast. En Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum. Edda Sif Pálsdóttir sér þær í kvöld. Mikil spenna var í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í dag þegar loka umferð deildarkeppninnar var spiluð. Að henni lokinni skiptist deildin í efri og neðri hluta fyrir úrslitakeppnina. Í úrvalsdeild karla gátu Blikar komist á toppinn. Við förum yfir glæsileg tilþrif á Íslandsmeistaramótinu í fjallahjólreiðum, ný endurreistan þýskan ofurbikar þar sem landsliðskonurnar Glódís Perla Viggósdóttir og Sveindís Steinn Jónsdóttir mættust og fleira til í íþróttafréttum kvöldsins. Helstu atriði frétta. Tveggja enn leitað eftir að ís hrundi úr helli á Breiðamerkur jökli í dag. Tveimur var bjargað undan farginu. Þeir eru alvarlega slasaðir. Aðstæður á vettvangi eru afar erfiðar. Þrjú ungmenni, tveir piltar og stúlka voru stungin með hnífi í miðborg Reykjavíkur í gærkvöld. Meintur árásamaður flúði af vettvangi en var handtekinn heima hjá sér. Þau eru öll yngri en 18 ára. Hezbollah og Ísraelsher skutu hvorir á aðra í nótt og segir forsætisráðherra Ísraela þá ekki hafa sagt sitt síðasta. Þúsundir barna á Gaza þjást vegna hungurs. Viðskiptaráðherra segir erlenda kaupendur sem fjárfesta í auðlindum ekki þurfa að hafa frumkvæði að því að tilkynna það stjórnvöldum því sé afar brýnt að frumvarp þar sem þessu verði breytt verði að lögum. Aldargömul hnífapör fundust í geymslum frímúrara með fágætu skjaldamerki sem var hannað fyrir alþingishátíðina 1930. Þjóðminjasafnið fékk borðbúnaðin afhentan í vikunni við formlega athöfn. Þá var þetta upptalið hjá okkur í kvöld. Við minnum á að það hægt að senda fréttastofu ábendingar fréttaefni á netfangið fréttir@ruv.is. En þessum fréttatíma lokið, takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl. Au